Nãskaino mã penano yorafã rasi okiri ĩamãfã kesemẽ nẽtenifo. A aõxõ tãpimisfo fe Jesús kaito nõ õiama nonokai kanõa fetsama. Akka Jesús nonoki ikanax yoinãnifo. Nãskatari Tiberias chaimaxõ kanõa rasi fenifo. A Jesús yorafã rasi ato pimaita ano fenifo. Askatari Jesúsxõ tãpimisfo ano inifoma. Jesúsri ano inima. Nãskaxõ yora rasichi Jesús fenai fokani fonifo kanõanãfãnẽ Capernaúm anoa. Jesúsfi a nõ piai keskaraki. Akka nõ piaxma nõ nitiroma. Nãskarifiakĩ nõ Jesús chanĩmara faaxma nõ afe nĩpaxatiroma. Mã fichiaxõ Jesús yoinifo: “Maestro, ¿afetĩa mĩ nono oamẽ?” ixõ yõkanifo. Askafaifono ato kemani: “Chanĩmakõi ẽ mato yoi. A yõra atiroma keskara ẽ mato ispafekẽ mã ea fenaima. Akka ẽ mato pimaino keyokõi mã mãyakõita. Nãskakẽ mã ea fenai. Shinãkapo. A piai fisti mã shinãfafãini. Akka a mã piai pisiax payokometiro. Nãskaxõ mã yonofafãini a mã piai fixiki. Akka a mã piai fisti shinãyamakãfe. A ẽ mato inãtiro shinãkãfe. A mã piai ẽ mato inãtiro a keyonakama. Nã piax mã efe isharapakenaka. Ẽfi yõra Fakekõiki. Ẽfe Epa Nios ekeki inimai. Ea katoxõ matoki ea nĩchini ẽ mato imasharapakexanõ,” ato faino, nikakakĩ yoinifo: “¿Nõ afeskatiromẽ Nios nokoki inimanõ?” ixõ yoinifo. Askaifãfe Jesús ato kemani: “Epa Niospa ea matoki nĩchini. Akka mã Epa Nios inimamapaikĩ ea chanĩmara fakãfe,” Jesús ato faino kemanifo: “A tsõa atiroma keskara fakĩ noko afama mĩshti ispafe nõ mia chanĩmara fanõ. Akka Niospa meka kenenifo iskafakĩ: ‘Tsõa atiroma keskara Moisés a piaifo ato inãpaoni. Nã pena tii nai mẽranoax pakepaoni a piaifo,’ ixõ kirika keneni. A nõko xinifãfe pipaonifo tsõa istoma anoxõ ãfe ane maná. Nãskakẽ mĩri a Moisés aka keskara fafe nõ mia chanĩmara fanõ,” ixõ yoinifo. Askafaifono Jesús ato yoini: “Ẽ mato pãraima. Na Moiséskai a nõko xinifãfe piai ato inãnima. Nai mẽraxõ Epa Niospa ato inãni. Akka Epa Niospa mã iskaratĩa mato mẽra nĩchia a mã piai keskara nai mẽraxõ mãto õiti mẽra nanenõ. Nã fistichi yorafo nimapakekõixatiro. Epa Niospa nãmã nĩchini yorafo ato imasharapakexanõ,” ato faito, “Ifo, a nõ piai noko inãfafãife a mĩ noko yoiai,” fanifo. Jesús ato kemani: “Ẽfi nã mã piai keskaraki. Ẽ yorafo nimasharapakexatiro. Mã nõ piax mãyatiro. Nãskax nõ anã fonãitiroma. Nãskarifiakĩ ea shinãfafãikãfe. Ẽ ato shinãmasharafafãini. Ẽ ato potanakama. Nãskakẽ ãto õiti mẽra inimakõitirofo. Askatari mã nõ faka ayax nõ anã nõamãitiroma. Nãskarifiakĩ ea shinãkanax efe isharapakenakafo. Nãskafekẽ ẽ mato yoiaito mã ea nikakĩ mã ea chanĩmara faima. Akka nã ea Ifofaafo Epa Niospa ea atoya imasharapakena. Nãfãfemãi ea Ifokõifaafono. Akka fatorafãferi ea Ifofaifãfe nãfo ẽ ato kexesharapakena. Ẽ ato potanakama. Epa Niospa ea nĩchini ea yoini iskafakĩ: ‘Nã mefe ipaikani mefe ipanakafo. Tsoa pishta fenonakama. Nãfo mã nafiamisfono mĩ anã fotoxõ mĩ ato otofaxii nofe nĩpaxanõfo. Nãskara ẽ fichipai,’ ixõ ea nĩchini. Nãskakẽ nã ẽa ẽ apaiyai keskara faxii ẽ mai ano onima. Akka nã ea nĩchiato ea amapaiyai keskara faxii ẽ mai ano fotoni. Ẽfi Niospa Fakeki. Ea chanĩmara fakanax nãfo ẽfe Epa Nios ari efe isharapakenaka. Nafiafãfe ẽ afianã mai ano fotoxõ ẽ ato otofaxii isharapakexanõfo. Nãskara ẽfe Epa Niospa fichipai,” ixõ Jesús ato yoini. Ẽfi nai mẽranoax onikĩ a mã piai keskaraxõ yorafo imasharaxiki,” Jesús ato faito, nikafikaxõ chanĩmara fatama judeofãfe Jesús mekafakakĩ yõachepenifo: “Keniakapo. Na Jesús ãfe apa José yafi ãfe afa María nõ õimis. ¿Nakai afama? Akka, ¿afeskakĩ noko yoimẽ ẽfi nai mẽranoax Nios ika ariax onikĩ? Nãskakẽ na meka nõ chanĩmara faima. Iskara meka nõ nikapaima,” ikanax yoinãnifo. A ãto õiti mẽraxõ shinãifo keskara Jesús ato onãxõ ato yoini: “Ekeki yõachepeyamakãfe. Ẽ chanĩma Epa Niospa ea nĩchini. Nãskafekẽ Epa Niospa ãto õiti mẽra ato shinãmayamaino ea tsõa chanĩmara fatiroma. Akka nã ea chanĩmara faax nakẽ ẽ anã nai mẽranoax fotoxõ ẽ ato otofaxii efe ĩpaxanõfo. Niosnoa yoimisfãfe kirikaki kenenifo iskafakakĩ: ‘Epa Niospa keyokõi ato tãpimaxii,’ ixõ kirika kenenifo. Fatora yorafãfe ẽfe Epa Nios nikaifono ato tãpimaxii. Nãskaxõ afãferi ea chanĩmara faxikani. Tsõakai Epa Nios õimisma. Eres fisti ẽ Epa Nios õimis ẽmãi a makinoax onixakĩ. Ẽfi mato chanĩmakõi yoikĩ. A ea chanĩmara fai ẽfe Epa Nios fe ipanaka. Ẽfi nã mã piai keskaraki. Nã ea chanĩmara faafo tii Epa Nios fe isharapakenakafo. Nõko xinifo Moisés fe tsõa istoma ano ipaonifo. Nã pipaonifo ãfe ane maná. Akka maná pipaofinixakakĩ mã nai mitokomenifo. Ẽ nai mẽranoax ẽfe Epa Nios ika anoax oni. Ẽfi nã mã piai keskaraki. Nã ea chanĩmara fai nãfi efe nĩpanakaki. Nã nõko xinifãfe pipaonifo nai mẽranoax pakeaito aatokai ato nimasharamisma. Iskaratĩa afianã Epa Niospa nai mẽraxõ mato inãi a mã piai. Nã piax yorafo isharapakenakafo anã nanakafoma. Ẽfi nã mã piai keskaraki. Nãskakẽ ẽ keyokõi yorafo ẽ ato nãxoxii nisharapakexanõfo,” ixõ Jesús ato yoini. Nikakani judeofo fochishpanã faatanãnifo: “¿Afeskaxõ na feronãfake ãfe nami noko inãtiromẽ nõ pinõ?” ikanax yoinãnifo. Jesús ãfe namikiri keparanãkĩ ato yoini: “Ẽ mato pãraima ẽfi yõra fakekõikĩ. Mã ẽfe nami piyamata ẽfe imi ayayamata ikax mã nĩpaxatiroma. Fatorafãfe ẽfe nami pikani ẽfe imiri ayakani isharapakexakakĩ. Nãskakẽ ẽ afianã nai mẽranoax fotoaitĩa a namisfo ẽ ato otofaxii Epa Nios ari nisharapakexanõfo. Ẽfe nami nã mã piai keskara, ẽfe imiri a mã ayatiro keskara. Fatorafãfe ẽfe nami pikani ẽfe imiri ayakani nãfo efe rafesharapakenakafo. Akka ẽfe Epa nĩpanakato nãato ea nĩchini. Nãskai ẽri aõnoax nĩpanaka. Nãskakẽ efe rafesharakanax eõnoax nĩpanakafo. Afianã ẽ mato yoi nõko xinifãfe a pipaonifo ãfe ane maná. Nã pifiakanax mã nai keyonifo. Akka ẽfi Epa Nios ariax ẽ matoki oni. Ẽfi a mã piai keskaraki. Ea pikanax eõnoax nisharapakenakafo,” ixõ Jesús ato yoini. Judeofãfe ãto ichanãti pexe mẽraxõ Capernaúm anoxõ ãfe meka Jesús ato yoini. Jesúsnoa yorafo nĩpaxatirofo. Jesúsxõ tãpimisfo ãa ranã yoinãnifo a Jesús noko yoia keskara fekaxkõi. Tsõakai tãpitiroma nõkai na keskara meka nikamisma, ikanax yoinãnifo. Jesús ato onãni ãa ranã yoinãifãfe. Akka atirifãfe Jesús nikapainifoma. Nãskaxõ ato yoini: “A ẽ mato rama yoiai keskara mã nikapaimamẽ? ¿Anã mã ea chanĩmara faimamẽ? Ẽ yõra fakekõifiax a ẽ ipaoni ano nai mẽra ẽ anã kaito mã ea õikĩ, ¿mã ea anã chanĩmara faimamẽ? Akka Niospa Yõshi Sharapa nã fistichi yorafo nimasharapaketiro. Yorafokai yõra nimapaketiroma. Akka ẽfe Epa Niospa Yõshi Sharaõxõ ẽ mato yoimis. Nãskakẽ ẽfe meka chanĩmara faax mã nisharapakexatiro. Nãskafekẽ fetsafãfekai ea chanĩmara fakanima,” ixõ Jesús ato yoini. Jesús taefakĩ ato ifini: “¿Fatotokai ea chanĩmara fatama ea ato achimaximẽ?” ixõ Jesús tãpiyoni. Askaxõ anã ato yoini: “Ẽ mato yoiai iskafakĩ: Epa Niospa ãto õiti mẽra ato shinãmayamaino ea chanĩmara fatirofoma, ixõ ẽ mato yoi.” Nãskaxõ Jesús ato yoiai keskara nikakaxõ a chĩfamisfãfe Jesús potakaxõ anã tananifoma. Akka Jesús a aõxõ tãpimis 12 ato ifini. Afetĩama ato ifiyoni aõxõ tãpimisfo inõfo. Nãskaxõ ato yoini iskafakĩ: “¿Mãri emakinoax kapaimẽ?” ato faino, Pedro kemani: “Ifo, nõ fato fetsakai Ifofatiroma. Mĩ fistichi mĩ noko yoitiro afeskax nõ isharapakexatiromãkĩ. Mĩfi mĩ Nios ariax nokoki oniki. Mĩfi sharakõikĩ Cristo. Nios nã nipanakato nãato ãfe Fakekõimĩ nã nõ chanĩmara fai.” Askafaito ẽ mato doce feronãfake ifini mã eõxõ tãpimis inõ. Akka ẽ mato ififinino a mato fe rafea fẽtsa mã a mẽra Satanás chaka nanea, ixõ Jesús ato yoini. Nã Simón Iscariote ãfe fake Judas ini. Nã Judasnoa Jesús ato yoini. Jesús nã Judasri ifinino nãato Jesús ato achimani fetsafãfe retenõfo.